Guys, Tara kembali lagi di part 4. Kita udah dapet KitKat, kita udah dapet ini yang tulisannya food, sama kita dapet Lay's Classic. Nah, kali ini kita bakal ambil Kismin Barley, guys. Oke, kita bakal mulai kayak biasa ya. Di pause dulu, tapi kalian jangan nge-pause ya kayak video lainnya. Aku aja yang nge-pause. Tara guys, itu udah dapet, ini paling seru dimainin. Ding, oke. Ini seru banget ya guys. Komen ya kalau kalian juga suka squishy. Bye bye.